8, 9, 10. Aku mulai cari sekarang ya. Di mana kamu, adek? Jun, where are you, Jun? Kamu ada di dalam sini. Di mana adik kita Jun ya? Di dalam kulkas. Nggak bisa dibuka. Takut jump scare. Iya, gue takut jump scare sih. Gila game ini, guys. Sumpah kalau game tema naratif story tentang anak-anak yang berarah ke dark atau disturbing, semoga enggak. Yang nonton rame anjir, langsung berapa ini yang nonton? Gila, 11.000 orang cuy, pada penasaran nasib Jun dan Miko. Oke, semoga nggak terjadi apa-apa. Ikut. Hah, ini pintu apa ya? Kenapa pintu ini terkunci? Baru mulai, iya. Penasaran coy.